My people, wahala dey o. Make una come see as our former president, Goodluck Jonathan, take use canoe take go im hometown, Bayelsa State. This water issue, no be small thing o, e don really do different thing. This flood matter don destroy many, many, many things. If our former president, Goodluck, fit enter canoe like this to go house, wetin people wey dey there go come do? Yeah? If former president fit do this kind thing, common people na im be say, if they even see canoe sef, na grace of God. This one, e dey make me laugh o, e really dey funny o. This our country, we no even know how we wan do this flood o. Abeg o, may God help us o. We no just know how we dey waka. Abeg, make una check the video, make una see am laugh small. Former president of Nigeria, Goodluck Jonathan, boarding canoe to his house. This is the street of former president of Nigeria. This way,